Saluton carai ien mi de nove presentante la novan mediton. Do mi volas montri al vi che ne estas pluneggio. Do la situazio tutte changigis kai mine plu montros neggia in paesaggio in dum la meditoi la vetero iun pli varmas sed ancora ne sta stro varma mi deva stiri nuia ien cio por odiau resto con ni con medito con ni danco. Saluton kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro el la parolado malfermanta la sesan congresson en Washingtono en Usono kiu okazis en la jaro 1910. Mi legos el tiron el pagio 395. La celo per chiu ni laboras povas esti attingita per du voioi. Au per laborado de homoi privatai, tio estas de la popolai amassoi, au per decreto de la registaroi. Ple credeble, nia afero estos attingita per la voio unua, char altia afero, kiel nia, la registaroi venas cun sia sanctio cae helpo ordinare nur tiam ciam cio estas iam tute preta. Estas interesse noti la aliron de Zamenhof alla generala strategio por aprobigi Esperanton kiel internazian lingvon tutmondan officialan. Cae li fidis je homoi individuoi chiui faras aferoin per la lingvo cae do por la lingvo. Cae effective se ni retrorigardas la historion de la Esperanto movado, tio estas exacte cio ocasis, char en la Ligo de la Nazioi, cae poste en la Unuigintae Nazioi, cae en la nucleo de la estonteza Europa Unio, la clopodoi veniste precisae homoi por convinci la registaroin, sed sen publica opinio quiu conas Esperanton au almenau scias pri gia existo, ili estis fatale destinitai fiaschi. Caido mi pensas che la plei grava afero hodiau estas videbligi Esperanton per interessai enhavoi. Finfine, ciam oni libere lectas lingvon por lerni ciel plencresculo, sen premoi de labor postenoi, oni electas gin ne nur pro la lingvo mem, sed ancao cae ofte cefe pro la cultura enhavo ciun oni povas trovi en tiu lingvo. Cae mi pensas che Esperanto ne estas escepto. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.